Urazi yuko sisi wewe no Je turamana koresha umwana. Turama, ubu muri kumwe. Navuga ati ngo Umviriza, ubu muri kumwe. Turamana. Muramana, muri kumwe n'ubu. Namusize muhira. Wamusize muhiri wawe? Namusize muhira. Waramutwaye? None ubu n'umugore wanje sisi. Abi wawe? N'umugore wanje. Abi muhiri wawe? N'umugore Akimu. Sisi n'umugore Tujya wanje. tugenda tujanye. N'umugore wanje. Akimu ntari hariya, ari hariya. Ah, n'umugore wanje. N'umugore wawe? Umugore wanje. Murabana, mubana mu nzu? Auju we zombi. Kandi urabyishimiye wewe. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, sisi ntuzi ingeso ziwe. Sisi n'umuntu akunda abahungu cyane. Kandi wowe uri muri ba kandi wowe uri muri ba bandi Banza wumvirize, akunda basambuza ingo ikirori. z'abandi. None ubwo n'urugo mwewe ufise urugo? Uri muri ba bandi. Oya, ikibazo Magi, mfise, mbaye wowe magi, urafise urugo? Umviriza magi. Wowe sindakwinjira. Najeka kwinjira mu vy'iwanje. Uko urya nawe ugira gute? Na Pinera yagerageje. Vyaranse. Habo Erega Brinera arumva ntazi urugo, ariko je ndazi urugo. Urazi urugo. Ndazi inguvu z'urugo. Wewe uzi urugo. Wewe rero ugiye gukosha umwanya nyene. Oya. Harya nyene harya ni N'abandi uzi. ndabibona. Uko nuzi vy'abandi. Wewe gufata umugore w'umuntu ukamukura ku mugabo wiwe. Yanyikundiye. Yakwikundiye, yakwikundiye. Nkamukunda. Ikintu cyemetse, imiti. wibuke yuko wigeze wowe nyene waramenye ngo uravuga ati byanse bizoja sinokwirwa ndabivuga kuko barabizi no mu makomantere ama babivuga ati rya n'imiti sisi ntamukunda, kuko déjà wewe ntunabona sisi rero nta n'ukuntu yoheba Stone. Eka je ni boga. Stone agusumbya igihagararo. Boga. Erega wewe Oya. nuko Stone utaramubona. Azuma uburebure. Urumve, Namaze agusumbya kwipima, ariko uburebure, igihagararo, Ibogare, fresh. inguvu, ubwiza, nta kintu na kimwe Oya, rero wewe ah, coshitura shandugu yawe. amahera, Sha. nta kintu na kimwe rero coshitura Niko Samu- sisi. Niko bogare. Umviriza Niko ale. boga. Ubuzima n'ubuzima petit ruraho. Ndayitangura. Ma chérie, bite? Uraho, umeze neza? Kanizere ko umeze neza. Hama ino munsi ufise gahunda nyabaki? Aho yarazi ko ndi Urafise umwanya kumugabo. ukwiye? Tubwire nimba ufise umwanya ndakujane gukoresha ubuzima n'ubuzima petit ruraho, ubuzima petit ruraho. Mape ni kugenda kurya inkoko, kandi urwo rungu rumeze nk'urujuju rurasesagura. Urumva sinshobora kumwitesha pe, sinshobora kwica gahunda yiho. Ni umuzungu mu mutwe mu bisanzwe. Rero nashaka ndakubaze niba umwanya uzi kuza tujane. Ndamwica. Uzi kuza tujane, ndakurisha ubuzima, ndakurishe life. Ma chérie, niba ufise umwanya n'ukuri kw'Imana uze kuza tujane urya amahera. Ni igihungu ushatse cyane ciza, ni igihungu nyene kitavanira. Reka ngezaho, reka ngezaho. Utwo wumvise uratwumvise. Jere nico niko ndakubwira, namba ugomba kubaho neza, rekana na Sisi, kuko we ntaco urushije Stone, ntaco urushije abamurishije inkoko, ntaco urushije n'abagiye kuzimurisha. Kandi nta byinshi je mbona nokubwira, je mbona twari utwo gusa nk'impanuro. Mutibazo ndiko ndagutuka, nk'impanuro. Mureke yigumanire na Stone wiwe yamumenyereye, wa muhungu utazobipfira. Ndabuze n'icyo mvuga. Kubera iki abakobwa mumeze uko? Ni kubera iki? Kubera iki mwitesha ababakunda mukaja gusanganira abatabakunda? Why? Bene ariko namwe ko ndiko ndagutuka, nakubwiye ati umuntu ukunze nta Kubera iki? Nagerageza kumukunda, nagerageza kumwitangira, ariko Niwe mugerageza kwiyumvira kwanza umuhungu, banza wige ati none wewe wiyumviriye ikintu gitumye ava ku mugabo bandikanwe ngo aje kuri wewe, baza yuko ari igiki? Hari agaciro uzomuha agasumba umuhungu yamwanditse, yamwandikishije kwe? Magi. Mbere mbona je nari nje kumuha. Okay guys, mumeze bien, muri fresh, je meze neza. Rero nta birefu murabizi. Mubonye Ale na Mama Gi mwenyene muribwira ikintu. Mama Gi na sisi n'inshuti magara ni miryango. Ale nawe kama ni umugabo, nimba mvuge ko ari Muhabara nimba mvuge yuko ari umusuma w'urukundo, nimba ari sinzi ngene no mwitale niyaje. Umeze neza? Safi. Uno munsi we ninde yakuzanye? No munsi Mama-Guy yakuzanye. Urashushe? Habi imisanzwe tu. Habirenze. Mama-Guy, c'est bien? Ni sawa. Umeze neza? Ni sawa, meze neza. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Amakuru y'imyaka? Reka utambwira ngo ndabaramutse abakunzi bacu. Ewe yo baramutse none je ko ntabisemba. Ni sawa, meze neza. Je ni sawa, meze neza. Okay. Umuhanuzi Mama-Guy. Je murambona amakomantere ngo Mama-Guy ngo arahanura muri Bibiliya ndanditsemo mu bahanuzi ko hariho ba Samuel nabandi nabandi muri Bibiliya je ndimo. Oya erega ijya ni generation ya ba Samuel no musa ari generation ya ba Mama-Guy. Umuhanuzi Mama-Guy. Umuhanuzi Mama-Guy. Je banavyiza. Rambo. We uri mu bantu batemeranije urukundo rwa Ali na Sisi. Yego, ufatiye kuki? Ufatiye yuko kwanza Sisi ari umugore w'umuntu. Ibindi bigakurikira. Ali waravyemeye? Cyavyo ndemera tu. Ega n'umugore w'umuntu urumva n'umugore w'umuntu none simuke yanditse ka umugore we ari mariage bakoze. Yego barayikoze vuga ati nta mariage officielle. None mariage rega mwe namba mutabizi mariage nkuru ni état civil. État civil. Ya niyo nkuru kuko amategeko abizi yuko nakaruwa naka. Okay. Mba barasinywe na mwamumve. Oya ntibasinyuye. Kubera ko bitaba. Umuvugira sana Stone wewe ni kubera iki? Oya sindiko ndavugira Stone ahubwo ndiko ndavuga aho kuri. Ukuraho kuri. Erega wewe. None ja jurantangaza Mama-Guy. Sawa urigira fresh urazikwanura fresh. Ariko reka nigumanire na Sisi wanje ko ndamukunda. Ibiki we kukunda n'umuntu. Narigeze kumva nawe ko Stone ariko kuronda sinzi aho byahereye. Wewe ukunda n'umuntu utazi. We Sisi ntuzi ngo arirabura, ntuzi ngo ari inzobe, ntuzi ngo afise itaye, ntuzi ngo ni muremure cyane ni mugufi. Ngo urakunda umuntu, ukunda umuntu utanazi gute? Ntuzi ngo afise ingesi izi n'izi n'izi, ntuzi ngo arasambana, ntuzi ngo aratuka, ntuzi ngo arabesha, ntuzi ngo n'umunyarusaku, nta kintu na kimwe uzi kuri Sisi mugango ndamukunda. Iciza ndamukeneye araza. Amasa ndamukenerako araza. Urumva we enterewe no kuvuga ati ingo gusa kandi ntangaya nagira iki ndamukunda. Uko ameze kose gusa uvuga ati ari wa mukobwa uhamagara ati ngo akaza ntaco bitwaye. Burya urazi Sisi ingeso ze wewe uyaze yuko burya akunze wewe wenyene. Sisi yarankunda ndabizi magenda ndaryo. Ikintu kikwemeze yuko arakubwira ngo umutere inda yo kugira kuvyarira umwana. Burya. Ico kinamaze kikubwiye. Nanje navyo nshaka ariko umunsi wumva mukundaniye he kwicamwa cy'urukundo ari umwana. Ya ga. Ga mukunda si icamwa cy'urukundo ni umwana gwikiyerekana. Sisi na Stone barakundana bafitaniye icamwa cy'urukundo. Wewe nta nico wiyumvira no gutanga. Kubera iki? Wumva ugo rukundo nzobigiraho rindira. Cyangwa nugatangaze wumve ngo nejo ngarakwandike Mama-Guy numva ariko memerewe nabi. Oya ntamvugisha yaranyikuye ko ntamushigikiye. Yo kwikura gute kandi uri umusayiba wimare umusayiba. Mu gihe hari akantu numvise ngo akunda n'umuntu atazi. Yego nyine akunda n'umuntu atazi none akunda umuntu atazi nabivuze ntazi ingeso ziwe. Burya urazi yuko Sisi wewe no je turamana gosha umwana ubu muri kumwe navuga ati ngo ubu muri turamana muri kumwe n'ubu namusize muhira wamusize muhiri wawe waramutwaye none ubu n'umugore wanje Sisi abi wawe n'umugore wanje abi muhiri wawe n'umugore Akimu Sisi n'umugore wanje tugenda tujanye n'umugore wanje Akimu ntari hariya ari hariya n'umugore wanje n'umugore wawe murabana mubana mu nzu auju wezombe kandi urabyishimiye wewe ikintu ca mbere ugomba kumenya Sisi ntuzi ingeso ziwe. Sisi n'umuntu akunda abahungu cyane kandi wowe uri muri kandi wowe uri muri babandi banza wumvirize akunda basambutse ingo z'abandi none ubwo nurugo mwewe urugo uri muri babandi oya ikibazo mfise Mama-Guy umviza Mama-Guy wowe sindakwinjira naje kakwinjira mu vyiwanje uko urya naho gira gute na Pinera yagerageje byaranse erega Brinera arumva ntazi urugo ariko je ndazi urugo. Urazi urugo? Ndazi inguvu z'urugo. Wewe uzi urugo. Ugiye gukosha umwanya nyene. Hajya nyene hajya ni uzi. Uko nuzi vy'abandi. Wewe gufata umugore w'umuntu ukamukura ku mugabo wiwe. Yanyikundiye. Yakwikundiye, yakwikundiye. Ikintu Ikintu cemetse wibuke yuko wigeze wowe nyene waramenye ngo uravuga ati vyanse bizoja sinokwirwa ndabivuga ko barabizi no mu makomantera mabivuga ati rya n'imiti Sisi ntamukunda kuko deja wewe ntunabona Sisi rero nta n'ukuntu yoheba Stone. Kaje ni boga. Stone agusumbya igihagararo. Erega wewe nuko Stone utaramubona. Azuma uburebure. Urumve agusumbya uburebure, igihagararo, inguvu, ubwiza, nta kintu na kimwe rero wewe coshitura amahera. Nta kintu na kimwe rero coshitura Sisi. Niko bogare. Umviriza ale. Niko bogare kipofu. Ale. Hano uzi n'isura yawe ukwisa ntuzi ngo uri mwiza canke uri mubi. Ubayeho. None magaje kunuka. Oya. Kunukiranga. Sinje ugutuka. Akengoda mama kofa abiri. Ivyashaka. Stone kwa amakofa abiri. Stone kwa taringa urateye amanyama. Stone arabizi koje namutinya. Nacaje namubwije ukuri gataco yokora. None yare. Bo ntariwe bivuze ngo ndiko ndagutuka. Ahanini jewe mbona worekana umugore w'abandi kuko si umugore wawe kuko uramukunda. None wibaza yuko wewe ikintu gitumye aheba Stone wewe kizotuma waguma kure utanabona basi namba hevye umuntu nkuyo wibaza yuko wewe ariko agukundira iki igitumye asohoka urugo wibaza yuko uzomushyira mu nzu ukamukontorora akaguma mu rugo iwawe. None Magi na amajambo yose ukurakura kuki ndikonde yakura yuko wasambuye jengeneye gutinyenere umerero umuco w'ibi umuco nyawo ni nkeneye yuko urekana na Sisi. Kubera iki men? Kubera ko ntimuberanye kandi n'umugore w'umuntu akeneye kubana n'umugabo wiwe. Tuberanye gute? Bande banezerewe na couple yawe ni bande bakwemera yuko umugore ava mu rugo kubera uwundi muhungu ngo asambure urugo. Hago nuje gusambura urugo rwanje. Jewe sambura urugo rwawe no sambura urugo rwawe gutatara ugufise. Ko hasambura icubatswe we sambura urugo rwawe atarugufise. Cyane mbawaje kunukira ngaho. Oya sinanje ugutuka. Wewe ahubwo iyumvire neza wiyumvira ati ikintu gitumye Sisi ava kuri Stone jewe icerekana yuko atazomva ko nigiki ama witamporize urondere inkumi mubana imeze neza mubana amahoro niho uzomera neza kanakwitaho. Hama ndamwevye Sisi noja kwandi ndiyo nyokira ko ndi mumyi deja je ndi mumyi simbona. None Sisi yakwakiriye se umukobwa nk'abandi. Sha biragoye kuronko ashugukunda ukubwiza ukuri. None ndakubaza. Biragoye baje nova kwa Sisi. None erega nta kuru ufise. We ntumbwiye yuko Sisi umusize muhira. Bisigura yuko mubana. Turabana. None nkubu nogena nkasanga Sisi nta uriyo umva utobumaramara. Ni yari. Nkubu nokwemeza neza yuko ari muhungu wo bitahuwe. Oya reka. Karamusigiye. Injateye ninjagira. None nkuba amahera yo kumuyakura he canke ntiwibaze ko abandi bahungu bamuhonga akakuzanira. Oya ahubwo usanga Sisi abandi bahungu baramuha amahera agacazana muga agaca avuga ngo namuhaye rasiyo. Ehe ntukora. Jewe ukombayo kose. Kandi ivyo bintu ariko aravuga ngo barabana ayo makuru ntiyoyoberana yuko babana. None Sisi kuvuga ngo n'umugore wawe barabana ivyo basinanye na Stone wewe wibaza yuko bijya ari zero bakoze baza ko ari ubusa bakoze bijya. Niyo bati menga urafise basi. None ikibazo menga urafise basi wewe aka ikintu basi umbwire. Kuko just ikintu ndiko ngomba kukubwira rekana na Sisi namugomba kubaho neza udashaka kubaho utuntuye urya mukobwa mbega namba ari wende ivyo yagukoreye n'ibitoyi kuvyo ugiye kubona sinokubesha nako kumva umutima we wawe utagwaye hagati ya wewe n'umutima wawe hazopfamwo kimwe ubugingo bwawe n'umutima wawe hazopfamwo kimwe sinokubera uri kuriyemera ngo n'umugore wanje ngo turabana basi navuze ko ari ndaya yo bari ndangamiki ale abitahuru ndakubwiye ngo ivyo Miki yakoze ni bitoyi cyane kuvyo ugiye kubona mu rukundo rwawe na Sisi. Reka wewe ale ufise ukuntu umengo reka kwanza hano mengo nayo mfise akantu gatoyi no nogira ibiki urumva aka kantu nkaka niyumvire umuntu yahora arinda ambaza umwanya kuko jewe Sisi arabizi ni mukuru we mu rugo naramutanze kurongo ambaza yuko mfise umwanya ngo tugende tuje kurya inkoko z'abahungu. Uvuze ati werekana bikumvisha ubyumve. Kawe yabazi yuko ndi ku mugabo. Mugabo akampamagara ngo tugende tuje. Nege itavuga. Ivuga. Reka Nege atanu. None nege atanu numva. Reka kwirigura wumva reka. Ah, mutamusambuza urugo. Reka Cyane gukoresha ubuzima. N'umunsi mape rutipe ruraho. Ndayitangura. Ma chérie, bite? Uraho, umeze neza? Kanzere kumeze neza. Hama ino munsi ufise gahunda nyabaki? Aho yarazi. Urafise umwanya ukwiye? Tubwire. Nimba ufise umwanya ndakujane gukoresha ubuzima. N'umunsi ufise mape rutipe ruraho. Ufise mape rutipe ruraho. Mape ni kugenda kurya inkoko. Kandi urwo rungu rumeze nk'urujuju rurasesagura, urumva sinshobora kumwitesha pe, sinshobora kwica gahunda yiho, ni umuzungu mu mutwe mu bisanzwe. Rero nashaka ndakubaze niba ufise umwanya uze kuza tujane. Ndamwica. Uze kuza tujane ndakurisha ubuzima, ndakurishe life. Ma chérie, niba ufise umwanya n'ukuri kw'Imana uze kuza tujane urya amahera. Ni igihungu ushatse cyane ciza, ni igihungu nyene kitavanira. Reka ngezaho. Utwo wumvise uratwumvise, jere nico niko ndakubwira. Namba ugomba kubaho neza, rekana na Sizi kuko we ntaco urushije Stone, ntaco urushije abamurishije inkoko, ntaco urushije n'abagiye kuzimurisha. Kandi nta byinshi je mba nokubwira, je muratwara utwo gusa nk'impanuro. Mutibaze ndiko ndagutuka, nk'impanuro. Mureke yigumanire na Stone wiwe yamumenyereye, wa muhungu utazobipfira. Ndabuze n'icyo mvuga. Kubera iki abakobwa mumeze uko? Kubera iki mwitesha abakunda mukaja gusanganira abatabakunda? Why? We ntiwariko uramubwira ko ndiko ndagutuka, nakubwiye ati umuntu ukunze nta Kubera iki? Nagerageza kumukunda, nagerageza kumwitangira, ariko Niwe mugerageza kwiyumvira kwanza umuhungu, banza wige ati none wewe wiyumviriye ikintu gitumye ava ku mugabo bandikanwe ngo aje kuri wewe, baza yuko ari igiki, hari agaciro uzomuha agasumba umuhungu yamwanditse, yamwandikishije kwe? Magi. Mbere mbona je nari nje kumuhanura, mbona no shaka nkanigira. Basi Magi. Ega ndabakunda jingorane cyane. Ingorane iraho rero. Akira, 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 jewe nutwo naje kukubwira. Ale si umuhebe. Manje namukunda, ariko maze kumva ibintu nk'ibi n'icyizere ndamufitiye tunyene gica gipunguka, gica gihera. Okay. Gica bihera nta bintu aza kunsigurira iki n'ibiki, oya, ntavyo nsigurira. Ari nkawe kurusha umwanya wumvise nka voice umugore nk'iyi, wari kuriyemera wiparatu iki n'ibiki, uca kumvisha voice ngo ari ku mamapi iki n'ibiki ngo y'inkoko, ari uca uvyifata mu gute muri uwo mwanya? Imagine. Wawe muri uno mwanya. Bisigura ko bariko baramurira ahandi. Isa we mbona. Bariko baramurya. Gawe ntubona. Mungu nisaidie vraiment, fasha. Ale. Ndufu basi mbona basi bifunge, ariko mbone tu, mbone ko nizera tu Imana senga si bayari izamfasha, kuko sinavutse meze uko. Aya titwa mfise icyizere cy'uko nzokira. Ariko cyo kubera ubuje mfashe umwanzuro je mba ndawufashe. Je si je ngandashe kuri iyi maze kumva, nkaba nzi n'ukuntu muzenya Magi ahanura mwa ndabyumva tu, ukuntu afata akabanura, ukuntu akaba yumvire ukuntu mbera jewe akambwira akacerekana preuve, bisigura uko sisi ari umubeshi nka Miki. Nje nzaronka umukobwa ryari atuje, twigumanire? Nzamuronka ryari? Je banyakwa nabona. None ukabiva mu Burundi. Kubera iki nibashe kumbaho nk'abandi? Ntibashaka ko njya mu byishimo nk'abandi. Nzakora ikibasi gituma basi bemere ko je mba ndabakunda basi. Nzokora ikibasi. Alain. Muterura guhera ubu aguha ama gift ambesha ayakura ku bandi iki n'ibiki ngo sheri nakuguriye impuzu, sheri nakuguriye iki n'ibiki, nkajya yanzana telefone shasha uniyo nkoresha ku mapere gusa, sinandika n'amapere unefona nkitaba. Ale kuravya tubihe guhera ubu unkeneye azonyandikira WhatsApp, azo gusaba nimero yawe. Guys, reka je ndabashimire cyane. Kana bashimire, murabona hariko asigaye mu marira. Yatanguye arahira. Murabona ingene birangiye. Ndabakunda cyane. Kuki bameze Kim the Prince kuri kamera. Bakobwa bobo. Bye bye.